типа разные цветтерді түсіреміз. Қазір мен конфет әкелдім. Сіздер сол бір конфет таңдайсыңдар. Сол қандай түсте болады? Сол түсте сендер тамақтанасыңдар. 24 сағат сол түсте тамақтанасыңдар. Көздеріңді жұмып таңдаңдар енді. Неге жасың? Малика, сен таңдай. Менде қызыл. Нет, не хочу. Малика, қандай таңдады? Алау. Ой, оранжевый? Нет. Оранжевый Мадина, да. Басқа түстен, да? Другой. Зеленый Аджихан, да? Желтый, вот круто, давай, мы берем. Тера, это желтый, алау. Желтый. Енді магазинге кеттік. Қатырмолға келдік мәне. Енді сендер түстермен таңдайсыңдар, е? Менде қызыл. Менде, ну, сондай, зеленый. Жасыл. А не жолтый. Жолтый, сары, е? Ал бастан да су аласыңдар, е? Жолтый, аха. Мәне қызыл. Қызыл. Жерден. И жасыл, е? Иә. Корзинаға салды. Больный ярмарка. Мында ручкалар бар көп екен. Қат шоколадты аламыз. Мені сарым, мені жасыл. Фанмакс. Макарондар қызық, е? Қарап. Мен фаналам. 5 заттан көп зат алуға болмайды. Менде уже 3 зат. 3 зат. Ол сен завтрагың ба, ужының ба, ол немене ол? Тамақ емес па? Мене оны типа обеткен. Қарандыр қандай новинка. Мен білмейм, ол новинка маме, но мен сондай пробовать етпедім. А мен жолда нету. Какао, сүт. Принцесса какао. Какао принцесса ба. Сендер мен сендерге тәтті алындар деген жоқым ғой, сендер чөті 24 часа тәтті жейміз дегенде айтпыш. Ба, мен еші қазір. Құлты печенькалар көп. Не жасыл, хлопья аласын, е? Я мен. Таңғы асқа ма ол? Ну, я. Мадина мынандай алады. Осындай аласың ба? Я. Сенде 2 зат болды, е? Қанда 4 зат. Красотища. Автобусы. Малика пюре алды, е? Автобусы. Дедок кеше. Мынандай ролтон аласыңдар ма? Я. Малика уже алды. Неше зат болды сонымен, Мадина, сенде? Менде. Төрт зат болды, е? Иә. Әділхан, сенде? Бес зат болды. Алам. Сонда аласың ба? Попробуй. Аха, сенде сонда 5 зат болды, е? Иә. Біз уже үйге келдік. Міне біздің заттарымыз. Міне менде Макси Фуд, Макси Фан шоколад. Міне мынандай сок, ролтон. Ну, хлопья. Сухой завтрак, еще фан, чипсы. А менде топиком мынандай, мынандай хлопья, сухой завтрак. Сосын мынандай дешевый шоколад. Максфан. Максфан. Сосын ролтон и Баба Яга. Это моя. Малика, синенька. Малика, а твои? Мне. Это мой. Ролтон, тоже сухой завтрак. Я. Жвачка, мармелад и Рибелла. И сок. Лайк басыңдар және подписка деген кнопканы басыңдар. Колокольчикті, ну, подписканың қасында сондай кнопка бар. Комментария. И сау бонус, достар!